Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas Hayya 'alas Hayya 'alal falah. Hayya 'alal Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Faya ibadar rahman usikum wa iyaya nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Kama qala azza wa jalla mudhakkaran bidzalik
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Shadaqallahul azim. Hadirin ikhwatal iman, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menggenggam setiap kehidupan. Allah Subhanahu wa taala sumber dari segala setiap kejadian. Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita mampu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada kesempatan kali ini Allah pula yang membuat kita mampu untuk melaksanakan panggilan Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan salat Jumat. Hadirin ikhwatal iman sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada baginda besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selaku umatnya diberikan syafaatul uzma kelak di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Di dalam waktu yang mulia ini, di dalam tempat yang mulia ini pula, marilah bersama-sama kita jadikan momentum ini sebagai momentum peningkatan takwa kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa. Takwa menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Takwa yang akan menjadi bekal bagi diri kita ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak ada bekal terbaik melainkan bekal takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malu wala banun, di mana pada hari itu apa-apa yang kita miliki, apa-apa yang kita usahakan di dunia ini tidak akan memberikan manfaat bagi diri kita kecuali apa-apa yang kita gunakan di dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatal iman sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah dapat menghadirkan cintanya kepada kita. Di dalam hadis qudsinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma taqarraba 'alayya 'abdi bi syai'in ahabballahu mimma aftaradtu 'alaihi." Dan tidaklah hamba-hambaku, kata Allah, mendekat kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai dari apa-apa yang telah aku fardukan kepadanya. Bagi setiap hamba-hamba Allah yang melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah nyatakan cinta kepadanya. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabiullah Ibrahim alaihi salam diberikan gelar Khalilullah. Kenapa Nabiullah Ibrahim alaihi salam diberikan gelar Khalilullah? Dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala karena ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim taat kepada Allah Subhanahu wa taala ketika Nabiullah Ibrahim alaihi salam mampu mengorbankan ratusan ekor dombanya, mampu mengkorbankan peliharaannya. Dan saking Nabiullah Ibrahim alaihissalam cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabiullah Ibrahim berkata, andaikan ada yang lebih daripada ini, maka akan aku berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangankan hartaku, anakku, jikalau Allah memintanya akan aku berikan. Hadirin ikhwatal iman rahimakumullah. Begitulah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikannya mimpi
Dan di dalam mimpi itu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Ibrahim, "Wahai Ibrahim, buktikanlah apa yang engkau katakan. Wahai Ibrahim, tunaikanlah apa yang engkau nazarkan kepadaku. Ya Ibrahim, izbah waladak." Wahai Ibrahim, sembelihlah anakmu. Lalu Nabiullah Ibrahim alaihi salam terbangun. Dan pada saat itu Nabiullah Ibrahim termenung. Nabiullah Ibrahim alaihissalam berfikir, apakah ini datangnya dari Allah ataukah dari syaitan. Sehingga ketika itu Nabiullah Ibrahim diberikan mimpi yang sama. Di hari yang kedua, di hari yang ketiga, Nabiullah Ibrahim alaihissalam diminta oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ya Ibrahim, izbah waladak." Di ketiga kalinya Nabiullah Ibrahim yakin bahwasannya ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Karena taatnya Nabiullah Ibrahim alaihissalam kepada Allah, Nabiullah Ibrahim alaihissalam menyampaikan hal itu kepada Nabiullah Ismail anaknya. "Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Wahai anakku, aku diberikan mimpi oleh Allah Subhanahu wa taala. "Inni azbahuka," aku diperintahkan untuk menyembelihmu. "Fanzur madza tara." Maka dari seorang ayah yang soleh, dari seorang ayah yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, melahirkan keturunan yang soleh pula. Apa kata Nabiullah Ismail alaihissalam? "Ya abati, wahai ayahku, if'al ma tu'mar." Kerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Kerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah kepadamu. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Begitulah Allah Subhanahu wa taala jadikan peringai keluarga yang bertakwa kepada Allah. Dari seorang ayah yang bertakwa kepada Allah, melahirkan generasi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan nabi, itu kan kiai. Pantas saja kalau anak nabi menjadi anak yang soleh. Pantas saja kalau anak kiai menjadi anak yang soleh. Pantas saja kalau anak ustadz menjadi anak yang soleh. Belum tentu. Hadirin ikhwatal iman rahimakumullah. Ketaatan tidak bisa diraih dengan keturunan yang soleh. Kita lihat bagaimana Kan'an menjadi anak yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Kan'an tidak mau mengikuti apa yang diserukan oleh ayahnya Nabiullah Nuh alaihi salam. "Ya Kan'an, wahai Kan'an anakku, naiklah engkau ke perahu. Wahai Kan'an anakku, naiklah engkau ke perahu denganku. Jangan sampai engkau terbawa air." Apa kata Kan'an? "Tidak wahai ayahku. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma." Aku akan naik ke atas gunung itu. Tidak mungkin air itu akan sampai menenggelamkan gunung. Begitulah kata Kan'an kepada ayahnya Nabiullah Nuh alaihi salam. Begitulah durhakanya Kan'an. Sehingga ketika air menghabisi daratan bahkan lautan, Nabi Nuh menangis kepada Allah, "Ya Allah, hadza Kan'an min ahli." Tetapi apa kata Allah? "Laisa Kan'an min ahlik ya Nuh." Wahai Allah, itu Kan'an anakku tenggelam. Tolong dia ya Allah. Apa kata Allah? "Kan'an bukan anakmu wahai Nuh alaihissalam." Begitulah. Apa perbedaannya? Perbedaannya adalah seorang Nabiullah Ismail menjadi keturunan yang soleh. Sudah dia mendapatkan ayah yang soleh, seorang nabi. Juga dia terlahir dari keturunan yang solehah, yaitu Siti Hajar. Ketika Siti Hajar bersama Ismail yang masih kecil ditinggalkan di padang pasir yang begitu tandus, tidak ada air. Ketika diturunkan dari tunggangannya, Siti Hajar memegang tangan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. "Ya Ibrahim, kenapa engkau tinggalkan aku di sini wahai Ibrahim? Wahai Ibrahim, kenapa engkau tinggalkan aku dan anakmu yang masih kecil di tanah yang tandus ini?" Nabiullah Ibrahim terdiam. Lalu ditanya lagi oleh Siti Hajar, "Ya Ibrahim, Allahu amaraka hadza?" Apakah Allah yang memerintahkanmu ini wahai Ibrahim? Apa kata Nabiullah Ibrahim alaihissalam? "Na'am."
ketika itu dilepaskan tangan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jikalau Allah yang memerintahkan, wahai Ibrahim, pergilah, aku yakin bahwasannya Allah tidak akan meninggalkan hamba-hambanya sendirian yang sedang membutuhkan pertolongannya. Begitu yakin Siti Hajar ketika Nabiullah Ibrahim meninggalkannya di padang pasir yang tandus. Begitulah seorang istri yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan taat kepada suaminya. Hadirin ikhwatal iman rahimakumullah, mudah-mudahan keluarga kita menjadi keluarga yang soleh dan soleha. Anak-anak kita menjadi anak-anak penerus yang soleh dan soleha, sehingga dapat menjadi bekal bagi diri kita ketika kelak kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعلموا أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كل بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلى الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. الله